A chroeso ni swyddogion Datblygu Ngwent a chroeso I lockdown ni. So pwy sydd wedi bod yn gwylio Tiger King ar Netflix? Fi wedi gwylio fe. Fi wedi. Unrhyw arall. Ie, nes I weld episod cyntaf. Ti'n mynd I gwylio Achos oedd yn mynd ymlaen am fe wythnos diwetha, so ie, oedd rhaid I fi gwylio episod cyntaf. Oh, really? Peth yw ddo, fi'n geso bod ti wedi darllen y spoilers o pethau nawr. Na fi ddim, ond weles I rhywbeth ar YouTube yn popio fyny gyda Eamon Holmes yn rhywun yn gofyn, yn siarad gyda un o gwrion? Na, beth yw mwy nag un gwr? Gwyr? Gwyr. O, dim ond, ti'n fod I cael mwy na un gwr, really. Na, fi'n gwybod, ond... Gan fy pimp. Mae Tiger King gallu cael beth bynnag mae eisiau, achos mae fe yw'r brenin... Un o oer. Oer. Oedd e ar raglen This Morning, fi'n credu, a oedd e'n trafod a nes I ddim gwylio'r holl fel YouTube clip, ond oedd e'n swnio'n eitha nutty. Ie, mae fe yn wyll. Mae fe'n uwch o leo y problemau sydd yn un o daleithiau. Mae fe wir, mae fe fel byd gwahanol. A fi'n gwybod mae'n pethau wyllt yn mynd ma'n nawr, ond mae fe jyst yn... oedd gan fe 3, fi'n credu, neu 4 gŵr gwahanol. Ond ie, oedd un o gŵr fe, beth oedd oedran a delyn, fel gynnar I geiniau fi'n credu. Ie, oh ie! Dwi'n newydd cyrraedd y pwynt yna. Ond yn y documentary, maen nhw jyst yn dangos bod e'n fel fath o portreadu bod ganddo fe problemau, a mae fe jyst yn seithi hun o flaen bachgen yma. A just fel, mae fe mor casual, a ti fel, waw, mae yna... Ond yn y episode maen nhw wedi rhoi allan ar ôl, nath nhw obviously mynd drosto fe, a beth oedd oedd e'n ddamwain. Oedd e'n ddamwain llwyr. Dar chi wedi bod yn gwylio te? Fi wedi bod yn gwylio Better Call Saul, sef spin-off Breaking Bad. Ond caru Breaking Bad, ond mae Better Call Saul yn sofyn cystadl a Breaking Bad, ond mae dal gyda'r un pobl sydd wedi ysgrifennu fe, a mae fe'n gyda'r cymeriadau, wel, mae cymeriad yr cyfreithiwr yna, Saul, yn ffantastig. A hefyd, fi'n credu o'r cyfres diwethaf, mae cymeriad, cariad Saul, Kim Wexler, mae hi'n ffantastig, a mae hi'n chwarae ran mor fel menyw cryf sy'n cyfreithiwr, a mae'r dewisiadau mae hi'n neud yn ei fywyd I gefnogi Saul yn really... Mae lot o... Wel, ar cyfryngau cymdeithasol, mae pawb wedi cwmpo mewn cariad gyda'r cymeriad Kim. Felly, ie, dwi ddim di... Fi'n credu mae'r un y degfed episode mas heddiw. Mae fe allan, ond fi ddim wedi cael cyfle I wylio fe eto, ond mae fe'n cyffroes iawn a mae fe wedi adeiladu'n rili dda, tiod yr attention a popeth, so, na. Wel, be fi'n gwylio, fel, fi bach o peth, fi'n amlwg mwy game o fideo, ond ar hyn o bryd, mae 3 rhaglen dwi'n gwylio, a 3 fi'n yw fy reslo pob wythnos, absolutely love it, WWE, Hwna dal yn mynd, despite y lockdown. Really? Ie, nath ddim mewn i'r politics, ond yn amlwg bach o arian gyda'r cwmni, so mae talaith Florida wedi gweud bod nhw'n essential business, so maen nhw'n cael rhedeg sioe nhw. Byd. Maen nhw'n ddim yn neud o flan pobl rhagor, so maen nhw mewn lle wag yn perfformio, a mae fe'n really odd gwylio, ond fi dal yn caru fe. Seca, dwy wethrytha sy'n gwylio Stractad ar ôl, a fi'n hapus. A wen, y peth arall dwi'n gwylio Back with Explosions yw Strike Back ar Sky One. Yn biti grŵp o pobl yn y ffyddin sy'n neud fel tiol y scenes a stuff, a mae fe just fel, fi ar episode nawr, mae wedi cael ei blacklisto, mae pawb yn edrych am nhw, so mae'n mynd yn really diddorol erbyn diwedd y gyfres. So, dau wir, neu? Bys ni ddim wedi rhoi ti lawr fel person reslo, Josh? O, fi'n cario, absolutely. Fi'n picture ti yn barod. Mae'n mhen di rhoi ti mewn gwisg reslo. Dwi'n visualisio ti wneud ydy hun rwan.
Na, fi yn cael look I weld os da fi Chris T wrestlo fi fan hyn. Yn ei wisgo i'r cyfarfod nesaf wedyn ar i'r cymeriadau. Mae'n wych Ti I wedi weld. clywed am y Tegan Knox o Gaerffili sydd yn WWE. Mae hi'n fel un o'r un o'r pobl sydd yn mynd lan. A fi wedi bod yn dechrau dilyn hi ar trydar, so os chi'n cael cyfle, achos mae hi'n talent lleol, sy'n nawr byw mas yn America, mae hi'n really proud o fod yn Gymraes a Ond na ffilm wedi dod allan, cofio fel blwyddyn neu 2 yn ôl am y venue yna, credu o Lloegr. Fighting with my family. That oedd neud eitha da, oedd y Rockman hwnna hefyd, so obviously oedd ei ran o'r stori. Ond mae cwpl o wrestler Cymraeg, mae Tegan Knox, mae Mandrews a Flash Morgan Webster tag team, a the boy Mason Ryan o Gogledd Cymru, Barry Griffiths, oedd e'n absolute monster. A mae fe, oedd e di actually siarad Cymraeg ar un o'r sioiau. So, o'n i'n deall, oedd y crowd di mynd, what language is he speaking? O'n i fel, yes, fi'n gwybod beth mae'n dweud. Ti oedd hwnna, Jo? So dyna sioiau fi. Na, os dim gen I rhywbeth bach o obsession bach, ond dwi wedi gwylio Money Heist, oedd hwnna'n rili dda. Oedd o'n Sbaeneg yn reiddiol, ond dwi'n siarad bach o Sbaeneg, ond digon I gallu deall hwnna, so nes I gwylio fe'n Saesneg. Oedd o'n rili dda, nhw fel mynd I fel Royal Mint a dwyn, a oedd o'n rili dda. Rili werth gwylio. Gwych. Be, yr actual Royal Mint? Na, mae'n ffug, ond yn Sbaen, ie. Oedd mynd i'r actual Royal Mint. As in yr un yn dod I Prydain? Mae'n dod I Prydain i'r Royal Mint? Na, mae'n mynd I Royal Mint Sbaen. Oh, right, okay. A maen nhw'n mynd I fel tŷ, a maen nhw fel treulio 5 mis yn hyfforddi, a mae fel dyn ar tu allan, gyda fel microphones a cameras, a mae fel deud nhw be'n neud, a maen nhw'n dwyn, a rhaid dramatic. Wel, beth gwylio, ond da. Nes I dechrau fe, credu oedd nes gwylio fel 20 munud cyn mynd I cysgu, oedd e'n siarad da. Weithiau, gyda pethau fel, os mae fe'n dubbed, mae fe gallu bod yn galed nag yw e. Mae'r episod cyntaf bach fel, cos mae gwefusau nhw ddim yn symud ar un tro, cos mae'n siarad Sbaeneg, o'ch chi'n clywed Saesneg. Mae'r episod cyntaf bach fel, wow, what's going on? Ond unwaith chi dod dros hynna, mae fe'n rili dda. Fi'n gwylio Marvel Agents of S.H.I.E.L.D. Cos nes I dechrau gwylio season 5 pan oedd ar y teledu cwpl o flynedd yn ôl, a neu byth di gweld 1 I 4, so dwi di bod yn binge-watcho hwnna, really. Dyna, cyn gyntaf dwi'n rhoi fy mab i'r gwely, dwi wedi bod yn gwylio Marvel Agents of S.H.I.E.L.D. hynny ni. A dwi actually wedi cyrraedd episode, dwi ar 18, episode 18 o season 4, so dwi wedi gwneud eitha lot yn yr 5 wythnos diwetha o gwylio hwnna. Dwi'n eitha bles yn un, dwi wedi... Ti wedi sôn am Killing Eve, ti'n gwylio hwnna? Mae hwnna allan yn dweud. Dwi'n mor obsessed efo Marvel Agents of S.H.I.E.L.D. Dwi'n hyd yn oed wedi gweld Killing Eve eto. Fi wedi siarad amdano, fi ddim eisiau spoiler fe I ti. Na, paid I ti meiddio. Nes I gwylio 20 munud ar ddamwain o fel un o episodes yn y gyfres newydd, a fi fel, fi wedi gwylio dim o fe, cyn hwnna, so fi angen mynd nôl I dechrau fe. Fi'n meddwl fi'n mynd I dechrau. Paid I ti meiddio dim byd, Morgan. Mor dda. Ydy, Right, dwi'n mynd I gorffen Marvel, mae gen I beth dwi 18, so mae 22 yn does, so mae 4 ar ôl, dros y penwythnos, mae cael mewn I Killing Eve erbyn wythnos nesaf. Fe'n doniol nagwe, mae rhywbeth amdano fel gorffen series mewn cwpl o dyddiau, mae fe mor satisfying. Ond dris, fel, yn enwedig yn ystod y lockdown. Mae yna gwagle wedyn ddo, ond mae gen I Killing Eve I llenwi'r gwagle, so dwi'n sorted. A wrestlo, rwan. Dewch I weld wrestlo, ni wedi gweud, pob wythnos, dwi'n ddim yn rhedeg mas. Pob wythnos. Fi eisiau dod gyda fi, ond fi wedi bod I gwylio sioiau fyw, a dwi wedi bod I gwylio sioiau mawr yn Caerdydd, ond a fi bod I walkabout I gwylio nhw ar y screens o stuff. Syniad, Josh, unwaith mae'r lockdown drosodd, da ni'n trefnu trip mynd treiaeth. Mynd tre Ngwent I wylio. Dwi'n teimlo er mwyn cefnogi ti, da ni angen support ti a mynd hefo chdi. Gwych. Diolch I pawb, a na I siarad I chi wythnos nesaf.
cymrofal a Ie. mwynhewch eich penwythnosau iawn. Iawn, Hwyl fawr. hwyl. Hwyl Diolch am fawr. ei reslo. Ta-ra.